Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Donny Lang deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita keterubah, Perintah Sarawak merambu deka numbuhka turu pesaka taun tu dikena ngaga rumah ulih diempu ungkup rakyat. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah perintah diatu benung chakah berundingka atur baru khas ungkup kompeni pengawa berumah dikena pengawa mayar payment indu ngagai perintah. Mereka tidak payah membangunkan 30% di atas tanah mereka dalam projek mereka untuk rumah mampu milik. Tetapi mereka membayar instead of low cost housing, dia akan membayarkan apa disebut kita sebagai payment in lieu. Dan formulanya sedang kita bincang dan ini akan masuk kepada dana perumahan dan kita akan membangunkan rumah yang sepatutnya dibangunkan oleh mereka atas formula 30%, tetapi kita menggunakan dana yang kita kutip untuk membangunkan rumah mampu milik. Okey. Iya bejaku munyi nya ba aum media udah ngabas Skim Rumah Sungai Bedaun di Santubong Hari Enam. Ku iya, pemutus tu digaga ketegal bisi sekeda kompeni pengawa berumah nadai pengelurus ati maya ngaga projek lalu meri penanggul ti mai pengerugi enggau projek enda tembu digaga. Ada pula pemaju perumahan yang tidak boleh diharap. Kena dialokatkan 30%. Apabila nya buat rumah, apa teman kata kita orang kampung tu? Cincai. Cincai ya. Sama aja aja. Jangan ndak je, Madinah dak. Mengikutkan formula. Sebab ya kita melihat bahawa banyak pemaju perumahan membuat rumah mampu milik tidak begitu sempurna. Pia mega ku iya, turu ari payment indu nya ila deka dikena perintah ngaga rumah ulih diempu lalu enda nanggul sapa-sapa lebih agi orang meli rumah jemah ila. Dulu ari nya, Datuk Patinggi Abang Zohari bela ngabas rumah di Skim Rumah Sungai Bedaun lalu meda kediri tikas pemanah rumah ke udah tembu digaga. Projek Pakej satu di skim rumah nya nyengkaum ruang bilik ari tiga buah genturung pendiau iya nya Kampung Penglima Seman Lama, Kampung Semarang enggau Kampung Pulo Ulu. Projek tu digaga di genturung pendiau 46 ikar pemesai alai 209 unit rumah ari empat bansa rumah nitihka atur ke udah ditetap. Bela datai, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen ke mega Kaban Kungsi Nengeri Adun Pantai Damai, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Direktor Kaunsil Mengeri Kuching Utara, DBKU, Mohamed Khaidir Abang, Direktor Opis Tanah enggau Survei Sarawak, Datuk Abdullah Julaihi sereta temuai dipebasa ke bukai. Ba aum media ke sebaka, Premier Sarawak ngelalau rayat di nengeri tu semampai betanya enggau Opis Tanah enggau Survei, JTS, bekaul status orang ngempu tanah sebedau meli tanah. Ku iya, Perintah Sarawak diatu betapi enggau penanggul rayat ke udah kena tipu sida ke nyual tanah enggi perintah. This is the third problem we are facing sebab orang tu berhijrah di Kuching nya ni ni tahu. Jadi ada orang yang menipu bahawa ini tanahnya, jadi nya nyual lot. Orang meli pun ni tahu latar belakang. Ada yang meli lot 5,000 ke 10,000 ke. Sebenarnya tanah kerajaan bincang. Pia mega ku iya, sida ke meli tanah nya diburu perintah ketegal orang ke nyual tanah enda sah. Iya nyemetak madahka rayat anang mudah pechaya enggau rega tanah ke murah lalu seruran betanya enggau JTS. Jadi saya nak highlight tu supaya jangan orang terpedaya dengan orang yang melakukan kerja-kerja kena tu. Dan kita ingin nak memberitahu ke rakyat berhati-hatilah kalau nak beli tanah, rujuk kepada Land and Survey. Kerana banyak tipu tu macam-macam tipu, bukannya scam di social media aja. Tu scam juga tu. Jadi saya minta supaya berhati-hati. Kerana kita kesian dengan orang. Udah aja nya mayar iya. Ka iya nya melah rumah tapi bila time kita pindah agi kos nya lagi. Kelimpah ari nya, Datuk Patinggi Abang Zohari mega minta pengulu enggau tuai genturung pendiau ngenatika pengawa ngempu tanah ke nyadi ba endur sida sereta besaup enggau JTS. Iya madahka pekara tu ketegal bisi orang ke deka ngaga peminta ngempu tanah lebih agi tanah projek jalai baru ke dipejalai perintah nengeri. Di Betong, siru enggau pelajar rakyat, Sapit Premier Sarawak ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Saban, Datuk Amar Douglas Uggah Embas nyuaka laptop ngagai nembiak ba endur pegaya dikena sida nampung pelajar. Pemeri nya disuaka Hari Lima nengah Palan Serbis Adun N37 Bukit Saban ke diarika Reynold ngagai Enfield Ezekiel Sang Tawi ti diarika indai iya ke nampung pelajar ngagai tikas Pom Enam tauka Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia, STPM, di Sekula Sekondari, SMK, Spaoh. Kelimpah ari nya, Datuk Amar Douglas Uggah mega nyuaka pemeri bantu pemati ngagai dua ruang bilik iya nya pengari Niang Zamri Ain nengah Sapit Tuai Parti Kampung Hulu Spaoh, Manja Mos enggau pengari Niang Zulkifli Mat nengah Kaunselor Abang Suhardi Abang Zaini di Kampung Hulu Spaoh. Di Miri, tempa tukuh projek napi tusur tebing pantai di Kampung Batu Satu patut dikemanah dikena mutarka penanggul papung kayu ba pantai. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah penanggul tu ngenusahka bot orang berikan nurun ke tasik lebih agi maya musim bubuk. Berebak enggau nya, iya minta Opis Entali Ai, DID, Sarawak besaup sereta nganjung surat dikena minta pemendar ngemanahka tempa tukuh projek napi tusur tebing pantai ngagai konsultan bekaul. Iya bejaku munyi nya maya ngabas projek napi tusur tebing pantai di Kampung Batu Satu, Kuala Baram, Hari Lima. Adun Senadin nya mega merambu tekat groin ke digaga sepiak kiba enggau kanan patut dipindah ari endur asal. Ba program ke sebaka, iya mega madahka projek napi tusur pantai di Kampung Batu Satu, Kuala Baram diatu udah tembu digaga 98% alai ai bah ke nyadi dia taun siti tadi nadai agi nyadi naka ke diatu. Berita udah tu, isu ke dibantai kompeni bas bekaul program subsidi tambang bas ringgit ungkup pejalai kurang ari 40 kilometer mujur diputarka enggau manah. Nitihka penerang media ari Opis Menteri Pengangkut Sarawak, MOTS, Hari Lima, sida udah ngatur sesi dialog dikena nyerenih baru program subsidi tambang bas seringgit ungkup taun ke dudi. Sesi dialog ti diuluka Menteri MOTS Datuk Seri Lee Kim Shin tu udah berandauka semua isu ke dibantaika kompeni bas enggau silik agi. Ba penerang media ke sebaka, Chairman Gerempung Kompeni Pengangkut Bas Sarawak, SBTCA, Mohamad Atan Abdullah begulai enggau pengari ari 11 kompeni bas ke dibuka di Kuching, Sibu, Sarikei, Miri enggau Bintulu udah besetuju enggau perambu MOTS. Kelimpah ari nya, Dato Sri Lee udah nerima penemuai basa ari Direktor Lembaga Pelesenan Kenderaan Perdagangan, LPKP, Sarawak, Cornelia Wong ke dichiri empai lama. Maya tu, Adun Senadin nya madahka iya udah madahka beberapa bengkah pekara ngagai LPKP Sarawak. Berita nangkan tu, Gabungan Parti Sarawak, GPS, nadai ati ngaul diri ba pengawa berebut kuasa politik baka Langkah Dubai ke tau ngeruga menua. Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak, Fazzrudin Abdul Rahman madah, Sarawak begunaka kaul ke entap dikena mulaika pemanah ekonomi menua ungkup rayat. Ku iya, Premier Sarawak ke mega Chairman GPS Datuk Patinggi Abang Zohari sebedau tu madahka GPS deka terus nyukung perintah ti betuaika Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim nyentuk pengawa bepilih besai ke deka datai. Kelimpah ari nya, Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof bela madahka penemu ke sebaka alai GPS dikena nentuka atur ke entap. Iya nyemetak madah ba baruh Perintah Besai, Sarawak udah mayuh bulih pemujur ba pengawa minta hak negeri baka ke udah ditetap dalam Sempekat Malaysia 1963, MA 63, Komiti Entara Perintah, IGC, 1962 enggau Konstitusyen Perintah Besai. Iya bejaku munyi nya maya nimbal penerang ke dikeluarka Presiden Parti Bumi Kenyalang, PBK, Voon Lee San empai lama ti minta GPS beambi ulih ari pekara nya. Berebak enggau nya, iya minta parti nya muka mata lalu ngaku pemujur sereta penyurut perintah GPS ke dipegai Datuk Patinggi Abang Zohari. Naka tu dulu rutin ukas Iban lemai tu begulai enggau aku, Daniel Lang. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau ukas channel di YouTube. Ke pengujung buletin, kitai sama meda pengawa Premier Sarawak ngabas skim rumah Sungai Bedaun ari 6. Ukas, Hashtag Saluran Informasi Rakyat.